Kw'izina rya Data n'irya Mwana rya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu, nitugire Kristu. Dusabikanya ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya mu gitabo cy'ibyakozwe n'abatumwa ku kigabane cyaho cya 28 kuva ku karongo ka 11 kugeza ku ka 15. Ijambo ry'umutwe rivuga ngo kuva Imerite gushika i Roma. Amezi 3 aheze twihereza ikiyaga mu bwato bw'i Alessandria, bwari bwamaze urushana rwose mwizinga. Bari babuhaye ikimenyetso c'Imana z'amahasa. Dushitse i Sirakuza tuhamara imisi 3. Tuhavuye turegera ikiyaga tugendera ku mpande gusa, turashika i Regio. Bukeye umuyaga wava mu bumanuko, natwe turabandanya mu misi 2 dushika i Potiori. Tuhasanga bene wacu baradusaba ngo tumarane indwi, niko kuva aho ni Roma. Bene wacu baho ngo batwumve, baza kudusanganira ku isoko rya Apius n'ahitwa Macumba 3. Pawulo ngo ababone, arashimira Imana, agira ko atangura kwizigira. Bene wacu muri Yezu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Bene wacu twazirikanye igitabo cy'ibyakozwe n'abatumwa, ubu turi ku kigabane cya 28 kandi nicyo cya nyuma. Ubwo rero abo twagitanguranye turiko turagiheraheza. Twakomeje kuzirikana, twabonye byinshi mu byakozwe n'abatumwa, ariko ubu hasa turiko turahereza ku nkuru za Pawulo. Ubwo rero niho tubona ngo kuva Imerite gushika i Roma. Ndizera ko kuva ku karongo ka mbere twabonye Pawulo mu izinga ry'Imerite, aho twabonye Pawulo n'izindi mfungwa babashoreye babajana i Roma, ukuntu bageze mu bwato bukazama, ibintu bakabita, ukuntu bageze aho bakarokoka, barokokeye kw'iri zinga ry'Imerite. Rero niho tubona akarongo ka ijambo ry'umutwe twisunga rivuga ngo kuva Imerite gushika i Roma. Imerite bahamaze imisi, reka tubandanye kuri 11 havuga ngo amezi 3 aheze twihereza ikiyaga mu bwato bw'i Alessandria, bwari bwamaze urushana rwose mwizinga. Nukuvuga bahamaze amezi 3, bahamaze amezi 3 kuko ibiyaga inkuruma z'ibiyaga byari bimeze nabi, hari mu rushana, ibintu byari bimeze nabi, nicyo cyatumye bateba aho hantu hitwa Imerite. Kandi twarabonye ingene babakiriye, ingene babafashe neza. Twibuke n'igihe Pawulo inzoka yamwizingirira ku kuboko, bibaza ngo agira apfe, ngo n'umunyabyaha, nyuma bakabona ko atacyabaye. Aho rero n'ibindi bibazo Pawulo yagiye aracamo, ariko ngo bahamaze imyaka 3, murantunga amezi 3. Bahamaze amezi 3 bihereje rero ubu bwato ngo bwaja bwo muri Alessandria, bwari bwamaze urushana rwose mwizinga. Murumva mu urushana rwose rwaheze, ubwo bwato buri mwizinga batabukoresha, batamuntu abukoresha kubera urushana rwari rumeze nabi. Bari babuhaye ikimenyetso c'Imana z'amahasa, ngo bari babuhaye ikimenyetso c'Imana z'amahasa. Imana idutabare cyane. Murumva murazi
imodoka yose irafise iharama. Kera mu Burundi nahora mbona umuntu aguze imodoka usanga handitse ku izina ryiwe, wasanga handitse ku izina ryiwe. Abo nabonye ari bisanzwe, bigira nabibonye kuri bake, ariko nubwo hatoba hariko izina ry'ujya nyene ijya modoka, hariko ikintu runaka, hariko ikimenyetso. Nk'ubu ku modoka yanje nciye mwibarabara nkakora ikosa canke ndayiparitse ahantu hadaparikwa, mbona fagitire canke bire risanze ku muhana rimbwira ko naparitse ahantu hatariho. Kandi mu mamodoka menshi hari n'igihe umuntu ashobora kuyibesha mu maparkingi akaza kugurura imodoka atari gwiwe. Kubera iki? Kubera imodoka zisa, ifagitori zazikoze zirasa. Izo modoka zose zirasa, zikoze kimwe, mugabo bihinyukira iyo ugiye kuri Vic Road, kuko imodoka utayishira mu ibarabara utagibanje kuja muri leta ngo leta iguhe utanga amakori canke se leta iguhe ikimenyetso kizotuma ukoza amakosa bizofata. Ni nk'uku n'umuntu umuvyeyi abyaye umwana ategerezwa kumwita izina. Rero n'indege murabona mu kirere zibari nyinshi, ariko indege yose irazi iyija, irazi nuko yitwa, bene yo barazi ko yitwa kandi atari izina ry'umuntu ririko. Rero n'ubu bwato ngo bari babuhaye izina ry'amahasa, ikimenyetso c'Imana z'amahasa, ngo bari babuhaye ikimenyetso c'Imana z'amahasa. Ariko kubera ko handitse mu kimenyetso c'Imana, Imana akaba ari urudome ruto, bantu mukunda mu nyumva, hari abantu mwandika ama message muri ko murandikira umuntu canke muri ko murandika mu amakomanteri, ugasanga umuntu atanguza urudome ruto. Umuntu by'ukuri azi neza Imana nakwiye, iyo utanguje urudome rutoya uba werekana ko atari Imana yo hejuru, Imana yaremye byose uri uragira. Ariko hari ababigira kukutamenya, baba batarasigukirwa. Ariko abantu bose baje mu masengero bumviriza ubutumwa bwiza, je naho no basinziriye sinokora ikosa yo kwandika ijambo Imana ntatanguje urudome rukuru. Rero no ngaha ikimenyetso c'Imana z'amahasa, kandi amahasa bandikishije urudome rukuru, mugabo Imana bandikishije urudome ruto, kugira dutandukanye ko atari Imana yaturemye bavuze, ari za mana z'abisi. Rero n'ubu bwato bwari bumaze ayo mezi 3 ngaho hantu muri iryo zinga, bari babuhaye ikimenyetso cy'Imana z'amahasa, Imana zabo zindi bari bizeye atari Imana yo mwijuru. Imana dutabare cyane. 12 haravuga ngo dushitse Isarakuza tuhamara imisi 3. Ngo bageze ahantu hitwa Isarakuza ngo bahamaze imisi 3 baruhutse kumbure. Tuhavuye turegera ikiyaga, tugendera ku mpande gusa, turashika Iregiyo. Aho onya muri aho hantu muri Isarakuza barahageze, ariko kubera ko barahageze bahamara imisi 3. Ariko kubera iki? Kubera ko hari igihe kigoye, bagenda bararuhuka kugira urugendo kumbure rugende neza, baruhuke baramutsa abantu, na cane cane Paulo ko yari umuvuga butumwa yagendera avuga ubutumwa. 13 tuhavuye turegera ikiyaga, tugendera ku mpande gusa, turashika Iregiyo. Murantunga mbaye buhasi subiremo. Ariko urumva uko bagenda kubera ikiyaga no kubera
ukuntu hari harahindutse hatameze neza, ntabwo bagenda kugendera mu kiyaga hagati, bagendera ku nkengera z'ikiyaga. Urumva rwari urugendo rutoroshe, ariko kubera Pawulo yari arimo kandi yari kumwe na Yesu, urugendo rwaragenze neza. Bagiye bagenda, buriya hari benshi bahatikiriye mu bundi bwato bwariko burakora icyo gihe, ariko Pawulo ubwo yari arimo, Imana yagumye burinda. Bukeye umuyaga wava mu bumanuko, natwe turabandanya mu minsi 2 dushika i Potiyoli. Urumva ko umuyaga wava mu bumanuko, umuyaga wari mwinshi, ariko bo barabandanije mu minsi 2 ngo baragera ahantu hitwa Potiyoli. 14 tuhasanga bene wacu baradusaba ngo tumarane indwi, niko kuva aho ni Roma. Ngo bahageze bahasanze bene wabo, abo bene wabo kunezererwa Pawulo barasaba ngo bahamara indwi banezerewe, kuko urumva Pawulo yaramenyekana. Kandi kumenyekana kose murazi neza kuva tubona inkuru za Pawulo ko yamenyekanye cyane igihe yari karatoteza abakristu, araza kubata mu mabohero abandi abicisha. Rero bamubona yarahindutse, asigaye avuga Yesu Kristu, ari umwana w'Imana, avuga ubutumwa bwiza, atari wa wundi Sawuli umwe yahora ahama abakristu. Bamubona murindi zina Pawulo yarahindutse, avuga ijambo ry'Imana, avuga ubutumwa bwiza. Umukama Imana dutabare, atube hafi, natwe duhinduke muri iyi karema. Umukama bane natwe, aduhe guhinduka, tuze turakira ijambo ry'Imana neza, tuze turakira abandi twisunze ijambo rya Yesu Kristu, tugirire neza abandi, abo twankanye dusubize hamwe kugira iyi karema izohere twabaye bashasha. Rero nyuma niko kwava baji Roma. 15 bene wacu baho ngo batwumve baza kudusanganira ku isoko rya Apiyusi n'ahitwa Macumba 3. Murumva ko bageze aha hantu naho ngo bene wacu baho ngo batwumve baza kudusanganira ku isoko rya Apiyusi n'ahitwa Macumba 3. Aho bari bageze i Roma, ngo bahageze abandi bumvise ko harimo Pawulo, baje kubasanganira ngo naho hantu hitwa Macumba 3. Kandi iyo ugiye ku magugu kaguguringa, aha hose barahakwereka n'amazina uko yagiye ahindagurika, uko ibihugu amazina yagiye ahindagurika cyangwa intara. Ibyo byose urabibonamo, urabibonamo ukamenya uti bwa bundi bari bageze aha, kumbe baciye aha. Ukabiraba ku mamapu neza, ukabona neza urugendo ingene rwari rumeze. Rero aho hantu hitwa Macumba 3 baraza barabasanganira, baranezerwa no kubona Pawulo. Pawulo ngo ababone arashimira Imana, agira ko atangura kwizigira. Pawulo ngo ababonye bene wabo, abonye abo bari bazinanye, byaramurenze ngo arashimira Imana. Kuko mwibuke ko Pawulo niwe yari dekaraye, aravuga ati jewe ntegerezwa kuburanira aha. Yari yarashingishije urubanza. Muribuka ko hari igihe bagomba kumurekura, ariko baravuga bati yaramaze gushinga cyangwa kwishinganisha cyangwa se gupunguruza urubanza, ubwo nyene nirazima turindire azoja i Roma kuburanira i Roma. Rero agezeyo
aryoherwa no kubona abo bari bazinanye nabo banezerwa no kumubona. Pawulo biramurenga ashimira Imana. Ubwo rero agira ko atangura kwizigira, ngo agira ko atangura kwizigira Imana ko uko biri kose ko bagomba kumutoteza bigiye kugabanuka, kuko yumva ko i Roma atazohagirira ibihe bibi nk'ibyo yagiye aragirira ahandi hose yagiye araca. Ariko iki kigabane cya 28 ntitwazokimara, ariko kigiye guhera mwindwi canke se mu ndwi itangura. Tuzokwinjira mu mabaruwa Pawulo yagiye arandika gene vyagiye biramugendera. Yego nubwo ari uko Imana yaramukoresheje, haragera igihe imurengutsa, hanyuma baramwica, hanyuma asanga Imana yakoreye. Ubwo rero navyo tuzogenda turabibona. Yego imva yiwe ikaba iri Roma. Mukama Imana bahezagire, mwarahezagiwe n'Imana. Kw'izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu, amen.